Etu Ẹdo ni rre owa, etu Ẹdo ni rre isi, Ẹdo hia wa la rre o. Ọ vbe sẹ ẹghẹ ọ ghi ma nẹ Ẹdo. Ekhara ọghe Ẹdo ne ọ rre ebe ni na tie otiti ẹvbo ebo. Ẹ i ma ta ẹre na, ẹ i ma ta ẹre na. Ekhara ọghe Ẹdo, ọ rre ebe ni na tie otiti ẹvbo ebo. Ẹ i ma guan kan ọghe ẹre na. Ebe na, ẹ ọ ke ladian o. Wa bẹghe ẹre, ebe na ọ ke ladian o. Ebe na mẹ ọgbọn rẹn, ya le okhuo Osa, a gha ho owa. Otiti ẹvbo ebo. Otiti ẹvbo ebo dunmwu rre. Ekhara nọ o, ọghe Ẹdo. Ekhara ọghe Ẹdo. Wa bẹghe ẹre, ekhara ọghe Ẹdo. Otiti ẹvbo ebo. Ẹhẹn, wa bokhian o, akpitan iye ọ bokhian o. Igbilosu ọ bokhian o. Obiyan ọ bokhian o. Wa hia ni rre, wa tie ẹvbo ni ka rre o. Ọ sẹ ghi ma nẹ Ẹdo, na do otọ ghi ma, na ya rẹn ne egbe mwa. Wa hia sikẹ ru, ma da gua na, ẹ ma sẹ. Wa hia sikẹ ru o. Hẹn. Imadagua ni ne ukpogieva, ẹ ma sẹ, ma mu ọnii hin odẹ rre. Wa hia sikẹ rre o, ọghe Ẹdo, ẹ i ma ye na. Ẹre na, ma gha guan ekhara, ọ ghi ma nẹ Ẹdo, ekhara, ọghe Ẹdo, otiti ẹvbo ebo, ebe ni ọ ke ladian. Wa tie Ẹdo hia rre o, a rre evbare. Ikpia ke ikhuo, wa tota o, wa gia iguan ne ọ ghi ma nẹ Ẹdo. Wa gia gua o, ọ ghi ma nẹ Ẹdo. Wa gia zẹ Ẹdo. Wa bokhian o, Giegbu wa bokhian o. Ọbasuyi ọ bokhian o. Akanigha ọ bokhian o. Ẹhẹn, Stephanie Roth ọ bokhian o. Ọmọragbọn Sylvester ọ bokhian o. Eni wa ni ka rre obọ ni ban, I ma i miẹn. Imadagua ni ma ma. Ẹmwẹ obọ mwẹ ẹghẹ ne ọ ya ma. Ọkpa na ma ya guan ghẹ hia ghẹ hia. Ọ tian hia rre o, a ya suẹn na o. Wa hia bokhian o, Ẹdo. Wa la rre o, ma do tọghe ne egbe mwa. Ẹhẹn. De owa ma, de odẹ ma, de owa hia ma. A vbe kpọnmwẹ Osa o. Ọ ya rhie erhunmwu gie Osa na suẹn, ne ọ yan emwa Osanobua mwa, uwẹ sẹ uwẹ ẹdẹnẹ, uwẹ sẹ na sọn, uwẹ sẹ ẹdẹ hia. Ẹdẹ hia, ọ wẹ ne Osanobua nọ. Ma vbe do te Izẹdo, ma do te Ekhara, lahọ gie la ma rhiọn, ẹmwẹ ne a ta yọ nọ la ma rhiọn, ma vbe ya ru emwi, ma vbe ya khian vbe agbọn. La rhie iyobọ ne ima nẹ do, ẹdẹgbegbe ne ọ gberra ughungha nọ o, la wo Osanobua ma, ẹ la ẹse ima rae, ẹ gie ima vbe lẹ ẹse uwa rae. Rhanma ro, rhanma odẹ, rhanma orhiọn, rhanma ekhọe. Eke ma rhirhi ye owẹ ye Osanobua gie furre ne ima. Iyobọ wẹ si ima egbe, ya fiangbe wẹ si ima egbe. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ke ne ikpia ke ne ikhuo. Ne ọ rre ẹvbo ebo gie ne ọ rhie afiangbe nẹ, ne ọ rre owa ne ọ ma kpa owa rhie afiangbe nẹ. La wo ne ima miẹn eke na mu sẹ vbene ima ho. Fiangbe ẹvbo mwa o, enigie, ẹguae, ọba, emwa ya fẹ ne ọ ke odaro ne ima. Gie ya fẹ gha mwẹ ilẹkẹtin, gie ya fẹ gha mwẹ ẹtin ne ọ ma, orhiọn ne ọ huanrẹn ne ọ ma. Iyobọ ne iran ya guan ne ima, ne iran ya vbe rhie iyobọ ne ima, ne iran si ima koko. Ẹ gie ọghẹe do zagha Osanobua. Ẹ gie ọghẹe do luẹlua Osanobua. Lahọ rhie iyobọ ne ima rhie kugbe ne ima si ima koko. Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni vẹ kpao nẹghẹ nẹdẹ, avbe Urhobo, avbe Eka, avbe Uzọn, avbe Okpẹ, avbe Isoko, avbe Isẹkiri, ehia ne ọ ghi rhie Ẹdo, ma ho ne a si iran koko ne ima hia ọkpa, Osanobua lahọ wo wo. A miẹn emwi ne gu ẹre ru Osanobua ne ọ ghodua. Ẹ gie ima ghi kan oghe egbe, ẹ gie ima ghi wan egbe. Ẹdo ni rre Esan, Ẹdo ni rre Ọwan, Ẹdo ni rre Akoko Ẹdo, Ẹdo ni rre Afuze, Ẹdo ni rre ẹvbo ne ọ rre. Oghodua ne ogie gie iran hia wa na hia ọkpa na gba ẹko egbe, ne a gha mwẹ aho ẹmwẹ ọghe egbe, ne a gha ta ẹmwẹ ne ọ maa ma egbe, ne a gha rhie iyobọ ne egbe, ne a gha to ohan egbe, ne a gha si rhie ọkpa, akugbe ni ne ọ ghe Osanobua gie a gu ima mwa. Lahọ wo rhie yọ, ẹhiọn ọghe ni wanrẹn, ọmọ ne ọ ba nẹ do, ọ ba ẹre wa re, ẹhiọn ọghe ni wanrẹn, olu ọvbuọrri, olu Ejawa. Ne ọ vbe rre otọ Urhobo, ne ọ vbe rre otọ Ọkpẹ, ne ọ rre otọ Isoko, enigie ni rre otọ Esan, ni ya rre otọ Agbẹdẹ, eko odẹ do ya fẹ ne ọ ghi rre obọ nọkpa, lahọ wo wo ma ho na si ya kugbe. Osanobua gie gba ne ima. Osanobua gie gba ne ima. Etin ima ni ke odaro vbe Arriọba, ọna Godwin Obaseki, ọna ọtẹn ima nọ kẹre Doctor Pedro Obaseki. Emwa ya fẹ ne ọ mu ọghe Ẹdo ne ọ maa, gie ima mwẹ orhiọn na ya dọlọ Ẹdo yi. Lahọ wo wo Osanobua mwa. Ima vbe guan kan na o, gie la ma orhiọn, gie la ma ekhọe. Lahọ wo wo Osanobua mwa, lahọ wo wo, lahọ wo wo Osanobua mwa. Emwi a dẹndẹ. Ekhara ne a tie na, ugie odẹ ma ma na dẹ vbe eke ne ọ lae. Ekhara ne a tie na, ugie odẹ ma ma rhie rhan ma orhiọn, rhan ma ekhọe, ma ya rẹn ototọ ẹre. Ne ọ ma miẹn eke na rẹn ya, ya winna ya yin. Gie agbọn ima do re ne ọ gbae, agbọn ima nẹ do, ma nẹ do, ma nẹ do, Osanobua ne ọ ghodua, wẹ ọ yi ima vbene ima ye o. Emwi a vbe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 ẹhẹn. Ephraim Okorie, ẹhẹn, a suẹn o, ọbokhian o, Ephraim. Ẹhẹn. Tony King, asẹ nọ guan, ọbokhian o. Okay, ima ya suẹn na wẹ do, ekhara. Ọkpa ima ke tie ẹkẹdẹ do a deghẹ ekhara na. Ẹhẹn, ọ ya ifo, ọghe ebe na vbọ o. Ọghe ebe na vbọ, te ọ ya ifo. Ẹ na ma tie ifo. A gha dẹgbe tie vbe, vbene ekpo nọ de ye, ne ọ miẹn eke na la orhiọn. Ẹhẹn, odẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. So, ekhara ọghe Ẹdo ma tie na. Alright. Uda ehọ, igbaba tie, u gie a la vbe orhiọn. Africa mose. E Nigeria mose. Ẹdo Ọba mose. Erriọ ima vbe mose. Owa ẹre owa. Te ọ mose o, te ọ khọrhiọn o, a miẹn vbe iye vbe owa, ọ tọ. A gha rriọ rre vbe owiẹ, a miẹn lagie esan. A gha rriọ rre vbe owiẹ, a miẹn lavbiẹ eze. Erriọ vbe miẹn lamuogun, a la vbe atuẹ. Wa ku ẹdẹghe mwẹ yi, wa ku ẹdẹghe mwẹ yi. Ọ vbe ye wa dẹghe mwẹ, vbene wa ka dẹghe mwẹ. Wẹ rhie ema ne u fian ne ọmọ, ne ọ vbe tu wẹ ekada ekada, kevbe ẹrẹ ghi gbuẹ. Sokpan vbene a le sẹ, vbene a tọn sẹ vbe ẹvbo ebo, ẹlẹmọnmwi ẹ i ke odọ dee. Te a rhulẹ gberra owa, wa gha kpẹgbẹ vbe nene ẹvbo ebo. Ma nẹ dọ suẹ vbe ihuan. Uki nọ ba na o, erriọ vbe ba vbe ẹvbo egha re. Oguedegbodẹ, ọ ma gie uwẹ la ye ẹvbo egha re, ẹvbo egha re ne okpẹvbo. Uki nọ ba na o, erriọ vbe ba vbe ẹdọba. Ogbedegbodẹ, ọ ma gie uvbi la ye Ẹdo, Ẹdo mwẹ ne okpẹvbo. Ẹmwata. Wa ya dọlọ ne Ẹdo vbe gha ma vbene nene ẹvbo ebo. Ke ọbo ebo, ke Ziniya, ke owinna, ke ọka emwa emwi, ke akhasẹ, kevbe ohẹn, wa gia kugbe dọlọ ẹvbo mwa yi. Ebo gha yan ẹvbo ebo, Ẹdo ọ gha yan Ẹdo. Deghẹ ima hia na ku ekhọe kugbe, ne a ya zẹ iyo. E Nigeria kpaegbe, ẹvbo hia kpaegbe lele ẹre. Wa gia rhiọ rre, rhunmwuda, a i vba nọkpa ne odẹ. Ẹdo ka ro nẹ o, ẹ i ghi ke odieke hiehie, isẹ. Ke ẹguae, ke enigie, wa lahọ. Ke ediọn, ke ighele, wa lahọ. Ke akhasẹ kevbe ohẹn, wa lahọ. Ke emamwaemwi ne ọ biẹ iro, wa lahọ. Ke arriọba ke ivbi ẹvbo, wa lahọ. Ke eni Izeki, ke eni Ga, wa lahọ. Ke iyekuo, ke olakpa, wa lahọ. Ke eni rre owa, kevbe eni rre isi, wa lahọ. Ne a do dọlọ Ẹdo yo, wa lahọ. Ne Ẹdo vbe do gha ma, wa lahọ. Ne ọ vbe do gha ye vbe nene ẹvbo ebo. Erhunmwu. Osa ne ọ bu uwa ne oghodua, ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Uwẹ sẹ ye agbọn ne ọ maa, ne u yi ne u mu ne ima. U mu ne ima nẹ, ghẹ rhie aginna mwa, Osanobua. Rhie afiangbe ne ima, rhie imiẹnfan ne ima, ke ọfumwegbe kevbe ọyẹnmwẹ ne ọ rre uwu otagbọn. Lahọ ne ọ furre gha rre ẹvbo mwa kevbe uwu otagbọn hia. Ọba ọghe Ẹdo ne ọ rre ẹkete, ọ gha tọ ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, ugha ghi gha ma. Ọ ghi ye ọkpọ ẹmwẹ udugie. Ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹre, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹre, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹre, isẹ. Vbe ọ na erhunmwu na o, Ogiohẹn, yale Khuosa, a gha họ owa. Ekhara na, ọsuzọlọ eva ma i ke tie ẹre, ẹ ma do tie ẹre sẹ Ofomwẹ. Avbe werriegbe tie ẹre ban, ne ọ miẹn eke na la orhiọn. Wa hia bokhian, wa bi da ehọ. Wa wẹ ẹse ne ọ rre evba, wa ni rre evba idẹghe uwa. Solomon Idemudia, Ashley Ogiemwẹse, wa bokhian o. I wẹ egbe tie ẹre. Africa mose, e Nigeria mose, Ẹdo ọba vbe mose, erriọ mose. Owa owa, te ọ mose o, te ọ khọriọn o, a i miẹn emwi ye vbe owa. Ọtọ. Ke ẹgbẹe, ke idunmwu, ke etẹn, ke ọse, ekhẹn ni mose, ehia rre owa, a gha rriọ rre vbe owiẹ, a miẹn lagie esan, a gha rriọ rre vbe owiẹ, a miẹn lavbiẹ eze, erriọ a vbe miẹn labogun ra la evba tuẹ. Wẹ rhie ma ne u fian ne ọmọ, ne ọ vbe tu uwẹ ekada ekada kevbe ẹrẹ ghi gbuẹ. Sokpan vbene a le sẹ, vbene a tọn sẹ vbe nene ẹvbo ebo, ẹlẹ mọ mi ẹko dọ dee. Te a rhulẹ gberra owa, vbe a gha kpẹgbe vbe nene ẹvbo ebo. Uki ne ọ ba na o, erriọ vbe ba vbe ẹdọbọ. Ogbede guodẹ, ọ ma gie uvbi la ye Ẹdo, Ẹdo mwẹ ne okpẹvbo. Uki ne ọ ba na o, erriọ vbe ba vbe Ẹdo. Ogbede guodẹ, ọ ma gie uvbi la ye Ẹdo, Ẹdo mwẹ ne okpẹvbo, Ẹdo mwẹ ne okpẹvbo, Ẹdo ne okpẹvbo, Ẹdo ne okpẹvbo. Wa gia dọlọ Ẹdo yi, ne Ẹdo vbe do gha ye vbe nene ẹvbo ebo. Ke ọba ebo, ke Ziniya, ke owinna, ke ọmamwaemwi, ke akhasẹ, kevbe ohẹn, Wa gia kugbe dọlọ ẹvbo mwa yi. Ebo ọ gha yan ẹvbo ebo, Ẹdo ọ gha yan Ẹdo. Deghẹ ima hia na ku ekhọe kugbe, ya zẹ iyo. E Nigeria kpaegbe, ẹvbo hia kpaegbe lele ẹre. Wa gia rriọ rre, rhunmwuda a i vba nọkpa ne odẹ. Ẹdo ka ro nẹ o, ẹghẹ iko ni iyeke hiehie isẹ. Ke ẹguae, ke enigie, wa lahọ. Ke ediọn, ke ighele, wa lahọ. Ke akhasẹ, kevbe ohẹn, wa lahọ. Ke emwaranmwẹ ne ọ biẹ iro, wa lahọ. Ke arriọba, ke ivbi ẹvbo, wa lahọ. Ke eni Zeki, ke eni Ga, wa lahọ. Ke iyokhuo, ke olakpa, wa lahọ. Ke eni rre owa, ke eni rre isi, wa lahọ. Ne a dọlọ Ẹdo yi, wa lahọ. Ne Ẹdo vbe do gha ma, wa lahọ. Ne ọ vbe gha ye vbe nene ẹvbo ebo, wa lahọ. Erhunmwu, Osa ne ọ bu uwa, ne ọ ghe uwa, ne ọ ye agbọn kevbe ẹrinmwi, uwẹ ẹse ye agbọn ne ọ maa, ne u yi ne u mu ne ima. U mu ne ima nẹ, ghẹ gie ẹ rhia ginna mwa o. Rhie afiangbe ne ima, rhie imiẹnfan ne ima, ke ọfumwegbe kevbe ọyẹnmwẹ ne ọ rre uwu agbọn. Lahọ, gie ọfurre gha rre ẹvbo mwa o, kevbe uwu otọ agbọn hia. Ma nẹ erhunmwu ghe ruẹ kakabọ o, Osanobua. Ma ma rẹn eke ne agbọn ghi mu ghe. Ma ma rẹn eke ne agbọn ghi mu ghe. Ma ma rẹn eke ne agbọn ghi mu ghe. Ẹkuata ne u rhie ne ima, ne a do biẹlẹ ima vba, ẹ i ma ya yin. Agbọn fia gabage gbegbe, ughan ghi nọ o. Lahọ wo, Osanobua, do miẹn ima fan. Lahọ, ma tutu ruẹ, ne u rhama ẹre, rhama ekhọe. Katekate eniwanrẹn ọghe ẹvbo, ke ẹguae ke enigie, ke emwa ni ga vbe arriọba ke eni Zeki nẹ ne ọ rre owa iran, ke ne ọ fe ne ọ mwẹ, ke ne ọ ma vbe fe vbe igho, sokpan ọ fe vbe ẹmwata. Ẹmwata guẹe, orhiọn guẹe, ekhọe ne ọ ma guẹe, ikpia kevbe ikhuo, Osanobua, lahọ si ẹkoko ne ima ma nẹ do. Ne ima do zẹ iro agha agbọn. Ne ima mu ẹmwẹ oseghe, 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 oseghe ne iran tie ẹre politics, oseghe ne iran tie ẹre politics, oseghe ne ebo tie ẹre politics, oseghe ne ebo tie ẹre politics, ne ima biẹ hin odẹ rre, ne ima mu fiọkhẹn gua, ne ima do dẹghe egbe ima vbene ima ye. Ho! Osanobua lahọ o, Udazi lahọ o, bu Ẹdo rre. Osanobua bu Ẹdo rre. Osanobua bu ima nẹ do rre. I tutu ruẹ. Gie ima do zẹ iro ne egbe ima, iro ọghe ẹmwata, ne a mu ibeleku fua, ne a mu ẹkẹkhẹrẹ fua, ne a mu ofure fua, ne a mu ogberhu fua, ne a mu ọghomwẹ ọkpa gha sẹ fua, ne a mu ẹghẹ do, ẹghẹ ẹvbo ladian, ne a do viẹ Euro ma Osanobua. He! Rinmwian dẹnẹ, ẹvbo ya fẹ ne ọ ghi hẹn erhunmwu na, gie ima ya fẹ vbe fi werriẹ, ne a do ya dọlọ Ẹdo yi. I tutu Ẹdo, ehi iran ya fẹ tutu. Ke ne ọ rẹn ebe ke ne ọ ma rẹn, ke ne ọ rre ẹvbo ebo kevbe ni rre owa, ke ne ife ye obọ mu iso, ke ne ọ re diguẹ ne ẹmwẹ igho. Lahọ wo, wo Osanobua ma vbene a ya ru ẹhẹ wẹ ne Osanobua rọnrọn. A miẹn emwi ne a mu ye obọ ne ma. A miẹn emwi ne a mu ye obọ ne ọ ku ne ọ rhia. Ẹgiẹ ọghe do ku, ẹgiẹ ọghe do kpe fuẹn, ẹgiẹ ọghe do yẹkẹ, ẹgiẹ ọghe do luẹluẹ. Lahọ wo Osanobua ma. Kpasẹ yọ ne ima o. Kpasẹ yọ ne ima o. Kpasẹ yọ ne ima o, ne ima gha mwẹ ẹko ọkpa, ne ima miẹn na mwa la odaro. Lahọ rhie ọfumwegbe, rhie afiangbe ke ivbi rre, rhie afiangbe ke ivbi gie Ẹdo. Ọmwaikọmwa ne u gha lo, lahọ lo ẹre. Ọre ni rre ẹvbo ebo nọ, ọre ni rre owa nọ, lahọ lo ẹre. Katekate iran ni wa tie ebe, tie ebe, tie ebe ya, isẹ odukhu ya si iso. Lahọ wo, wo Osanobua si iran tore, si iran koko, si iran koko, ne iran ghẹ hẹ ọghe Ẹdo yi, ne iran ghẹ fi iyeke gbe Ẹdo, ne a do dọlọ ẹvbo mwa yi. Rinmwian dẹnẹ na, lahọ gie ukpasẹ ye erhunmwu na, gie gba ne ima. Rinmwian vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ọba ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, ugha ghi gha ma, ọ ghi ye ọkpọ ẹre mwẹ udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo. Isẹ. Ọba gha tọ, ọ kpẹre. Isẹ. Ọba gha tọ, ọ kpẹre. Isẹ. Iwẹ ọba gha tọ, ọ kpẹre. Isẹ. Mẹ ne erhunmwu na, gbẹn ebe na vbe ne erhunmwu na. Ogie ohẹn, ne ebo tie bishop, Iyalekhuo Osanobua gha re owa. Ọ hia bida ehọ. A tie ẹre nẹ ighẹ ekhara na, iho na do nana. Emwi ne a ya kha, emwi ne ọ demu, eke ne ọ rrie, eke ne ọ ke dee. Anugẹ ọbokhian o, Ojo ọbokhian o, Anderson ọbokhian o, Giwa Osagie ọbokhian. Ọkpẹ ne ima ke tie ekhara na, eke ne a ghi ke tie ẹre na ọrọre wẹẹ, ẹvbo ebo ọkpa mose, Africa mose, Nigeria mose, gelegele. Ọmwa ne ọ ma ye ẹvbo ebo ẹdẹdẹmwẹdẹ, ọ gha ro wẹ ẹvbo ebo ọkpa ẹre ọ mose, ẹ i re erriọ, ẹ i re erriọ. Africa ne ọ ghe ọmwa vbe mose, eke ne ẹzẹ na dee, eke ne ato ye, eke ne erhan ye, eke ne irri ye, eke ne emwi na wa zọ, emwi na kọ wa zọ, ye sọguọ, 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 sọguọ. U do wu ma vbe agbọn ne Osanobua ye ne ima. Emwi ne ọ wa rẹn ne sọguọ, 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 ne ọ wa khuikhui hia fẹ. Ne Osanobua ya yi ima. Akuakugbe ọmọ ose. U na sẹ wẹ eso na do ghe vbene ye khuara, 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 ẹ? Osanobua ma gian o. U do rẹn ghẹ fe rre ẹvbo ima. Africa mose, Nigeria wa mose. Eke ne ẹzẹ na lẹ vbe otọ Africa sẹtin tae. Eke ne ẹzẹ na bu ne sẹtin lẹ, ọ bun gbe vbe agbọn. Ẹdẹ ọba mose, erriọ ma vbe mose, vbene ima wa rre ukpọn, vbene ima wa rre ivie, vbene ima ya mose, ma rẹn do. Ọkpa yi nọ ma yerre wo owa, ẹre owa. Owa ni mose o, te mose o, owa nọ, owa ọre owa. Owa na ye kẹn gbe, ọ vbe mwẹ ose ne ọ rrọọ. Owa na ye baba obọ, owa na ye ebe obọ, owa na ye ewanmwẹ obọ, ọ vbe mwẹ ose ne ọ rrọọ. Wẹ i sẹ uwa agbọn, u do miẹn wẹ avbe ebo, egbe ni kha na, ne ọ fu rre, ẹ i ya i gualọ. Ẹhẹn. Ne ima wẹ ma, ne ima lẹ sẹ na. Eo, owa, owa, vbene ọ rhirhi gha ye hẹ, te ọ mose o, te ọ khọriọn o, a i miẹn emwi ye vbe owa, aro emwi hia ye. Owa ne uwẹ miẹn ne ọ rre igue, dada igue, dada igue, ne a wa ye kẹn gbe, ne uwẹ miẹn wẹ wẹ ma ni, ọ ma, ọ mose, aro ẹ wẹ ya ghẹ wẹ ma, ẹ ghi kha vberriọ ghẹ ma. Eo! A miẹn emwi ne a ya gie owa. Wẹ zẹ khian uwa agbọn, ọ khọn wẹ ne u gele a rrie owa. Erriọ vbe khian mẹ ne imẹ a rrie owa ne na biẹ mwẹ, ẹvbo uwu ni si ne na biẹ mwẹ. Erriọ vbe khọn mwẹ ne I gha khian. Rhunmwuda vbe evba ọre owa. Ẹmwata. Ke ẹgbẹe, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ẹgbẹe, ke idunmwu ne ọ na rhie ọmwa, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ idunmwu. Emwi ne Osa ya wu ima, ẹ i re ne I hia khin. Ke ẹgbẹe ke idunmwu, ke etẹn kevbe ọse, ọ na viẹ ya si koko na, ọ na dẹghe obọ erha ọmwa, a dẹghe obọ iye ọmwa, ose nọkhua ẹ i re hia khin. Ke ẹgbẹe vbe idunmwu. Wa i gie ima mianmian ẹfe ne Osanobua mu ne ima o. Ekhẹn ni mose ehia rre owa. A rhiọrre vbe owiẹ vbe Ẹdo, igue yo, Ẹdo yo, eke ne u rhia ye. U vbe miẹn emọ, u vbe miẹn etuẹn ne giẹ ne ọ vbe kpaegbe. Ọ viọ iguẹ ye otọ, ọ wẹ wẹ la ogie esan. Erriọ a vbe miẹn ne ọ vbe kpaegbe vbe owiẹ, etuẹn, iwẹ nọ, etuẹn nọ, ọ vbe wẹ wẹ la ovbi eze. Eo! Erriọ a vbe miẹn ne ọ kpaegbe, ọ vbe tuẹ, ọ wẹ la umogun. Emwi ne ọ sẹ ọnii ẹrọ, egie ne ọ sẹ ọnii ẹrọ. U vbe miẹn ọmwa diguẹ tuẹ, vbene imẹ rre ẹvbo ebo na, mẹ miẹn ọmwa ni diguẹ tuẹ, emwi ne ọ wu mwẹ ne ọ khuọkhua ẹre ọnii khin. Ne I werriegbe tae do ma ye họn. I ya kpaegbe vbe owiẹ, I ma miẹn ọmwa ni a diguẹ tuẹ la gie esan. Emwi ne ọ wu mwẹ ẹre imẹ ka ba. I gha ghe ebe ne I ya gbẹn dẹrriọ, I na do miẹn wẹ, dade otuẹ ne ima tuẹ vbe ẹdẹ a gbe, dade otuẹ ne ima tuẹ vbe ẹdẹ a gbe, ima nẹ do, I na wa do gbẹn nẹ, u miẹn ọẹn dẹrriọ. Ọ na re ehan ya gba, ehan ikẹ ne ọ gba vbe iye nẹ, ne tie 74. Otuẹ ne ima tuẹ vbe ẹdẹ a gbe. I ghi do ghẹ na do wẹ emwi ne ima mu fua ọkpọlọ gbe. I na ghẹ, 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 I na do sẹ ọghe enogie ẹvbo Kabua. I ghi tie, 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 I na do sẹ egbe enogie ọghe ẹvbo Kabua. Oko mwẹ. I ghi tie enogie ẹvbo Kabua, evba tuẹ, ne iran tuẹ, ọghe enogie ẹvbo Kabua, I ghi ghẹ ẹre, egbe na wa wọ mwẹ. Eo! Enogie ẹvbo Kabua. Wẹ emwi ne iran tuẹ a? Hii! La ovbi uwa. Eo! La ovbi uwa. Ọ wa i miẹn ọmwa ne a diguẹ tuẹ vbe ẹdẹ agbe, ọ wẹ la ovbi uwa, la ovbi uwa. La ovbi uwa, e gie ye vbe sẹ ọnii vbe agbọn na. La ovbi uwa. Eo! Rhunmwuda ma rẹn wẹ ovbi uwa ẹre ọ ma sẹ ovbi igho. Ovbi uwa ma sẹ ovbi igho, eke ne ovbi uwa na ma sẹ ovbi igho, evba ni Ẹdo na ma sẹ ebo. Eo! Evba ni Ẹdo na ma sẹ Igbo, evba ni Ẹdo na ma sẹ vbe ọvbehe ya fẹfẹfẹ. Yes! Ọmwa ne ọ tuẹ la ovbi uwa vbe ẹdẹ agbe, Osanobua fiangbe uwẹ egbe. Ọmwa ne ọ tuẹ la ovbi uwa vbe ẹdẹ agbe, Osanobua fiangbe uwẹ egbe. Eo! Ọmwa ne ọ ma biẹ ye ẹguae, ọmwa ne ọ vbiẹ ẹguae, ọmwa ne ọ ma tẹn gie ẹguae, ọ hẹn gie tuẹ la mu ogun. Eo! A i zẹ khian uwu agbọn, khian uwu Ẹdo, khian uwu agbọn, sẹ vbe iyeke orhiọn vbe orria vbe odọ, ẹvbo ka bua, enogie ẹvbo ka bua, ha tuẹ ovbi uwa, ovbi uwa ne ọ ma sẹ ovbi igho. Eo! Ma ne do, ọ khẹke ma kpaegbe owiẹ, ma i diguẹ, ma i kpọnmwẹ Osa. Emwi ne Osanobua ya wu ima, ọkpọlọ gbe, ọkọnkọn gbe, ọmọsẹ gbe, ọrhiẹnrhiẹn gbe. Vbe ya khuara, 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 kevbe ẹvbo, ẹvbo ẹrrẹ, khuara, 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 ẹvbo ẹbẹ. Eni ma ma vba ma lẹsẹ, ma sẹ vbe owa. La ovbi uwa. So, erriọ vbe miẹn la vbe tuẹ, a miẹn ọmwa ne ọ mwẹ emwi ne ọ tuẹ. Ọmwa ne ọ wẹ irẹn mwẹ emwi ne ọ tuẹ, emwi ne ọ wẹ ẹre ọ kọlọ, ya nẹ baba, ya nẹ ye, ne uwẹ toho ghe. Uwu uwa mwẹ ne wa tuẹ, de kene ọ ni khin. A miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ emwi ne ọ tuẹ. Ma gha rre do, u rhie ma, u gha rhie ma ne ọ vbe fian ne ọmọ. Baba a rhie ma ne ọ vbe fian ne ọmọ. Iyeye a rhie ma ne ọ vbe fian ne ọmọ. Vbene Osanobua ya yi ima nẹ do. Gelegele. Baba rhie evbare, ọ ma miẹn fian ne ọmọ, ọmọ ne kherhe. Emwi ne ọ fian ne ọmọ ni, ọ lele ẹse eke ne ọ rhie a rrie, wẹ ne ọ rrie Australia, wẹ ne ọ rrie Arctic, wẹ ne ọ rrie Antarctic, wẹ ne ọ rrie Greenland, wẹ ne ọ rrie Kpatamusu. Emwi ne baba fian ne ọmọ ni vbe ọ gha rrie evbare ne ọ fian ne ọmọ, ọ wẹ ne ọ kẹ do rhie, ọ wẹ ne ọ kẹ do rhie. Ọ le emwi ne baba fu ni, ọ lele ẹse uhunmwu otagbọn hia. Ma nẹ do gha rhie ma fian ne ọmọ, ọ rhie nẹ, emiowo rhie nẹ, enitan rhie nẹ, ọ rhie wẹ kada kada. Kada kada. Te a gha da nuẹn. De okhuo na ọmọ ni khin, ọ na vbe ho ewẹn nẹ kevbe akpao. Ọ wẹ erha ẹrrẹ ghi gbe ẹe. De iye vbe nọ ẹrrẹ ghi gbe ẹe. Emwa ya fẹ ne ọ diọn, ọ wẹ iran ẹrrẹ ghi gbe ẹe, ẹrrẹ ghi gbe ẹe. Ẹrrẹ ghi gbe ẹe ba emwi ne u ye obọ ru, ẹrrẹ ghi gbe ẹe ba evbare ne u rhie nọ, ẹrrẹ ghi gbe ẹe ba owa ne u rhie nẹ, ẹrrẹ ghi gbe ẹe ba amẹ ne u sa nẹ wọn. Oh! Ma rre nẹ ma zẹlẹ ebo, ma tie zẹlẹ piripiri, minimini. Vbene a le sẹ, vbene a tọn sẹ vbe ẹvbo ebo, ẹlẹ mọ miẹn ẹkẹ ẹvbo ebo dee. Emwa na ma ekadakada, ehia mianmian, u ma vbe yin rre vbe ẹdẹ agbe iran vbe yerre. Te a rhulẹ gberra wa, vbe a gha kpẹgbe vbe nene ẹvbo ebo. Ẹ ma nẹ do vbe ya si wọn, uki ne ọ ba na o, erriọ vbe ba avbe Ẹdo, erriọ vbe ba avbe ẹvbo Eghare. Ogbe dẹgodẹ ma gie uvbi la ye ẹvbo Eghare, ẹvbo Eghare ne okpẹvbo. Vbene uki ba vbe ẹvbo ebo, vbene uki ba vbe otọ ehan, vbene uki ba vbe South Africa, vbene uki ba vbe erriọ vbe ba avbe Ẹdo. Oguọ deguodẹ ne ma gie ima ye ghe egbe gha rrie Ẹdo, ẹvbo Ẹdo mwa ne okpẹvbo. Ẹdo ọre okpẹvbo. Ẹdo ọre isiagbọn. Ma i si isiagbọn rae, ne ima ya gualọ vbe khian, vbọzẹ yi? Ma ne do igho ni, isiagbọn a biẹlẹ ima yi. Isiagbọn. Wa gia do dọlọ Ẹdo yo ivbi Ẹdo, vbene uwa nọ ghe mwẹ na, kevbe ne ọ ma rre, kevbe ne ọ hẹn mwẹ na vbe a i kpẹre vbe okiekie. Wa gia do dọlọ ẹvbo mwa yo. Ọmwa vbe do dọlọ ẹvbo ima yi ne ima. Do ma he họn ni werriegbe tae. Ọmwa vbe do dọlọ ẹvbo ima yi ne ima. Iran wẹ iran dọlọ ẹvbo ima yi ne ima, oghe iran ta, emwa ne rẹn do, iran na wẹ iran do dọlọ ẹvbo ima yi ne ima, oghe iran ta. Ma na ivbi Ẹdo ọ dọlọ ẹvbo mwa yi. Ẹ i na mu kha rhie avbe ehe. Vbene a wa ye na ẹre wa nọ, wẹ ne ọ ghe mwẹ na, vbene u tie ebe sẹ, vbene u mose sẹ, vbene obọ suẹ ẹre sẹ, vbene u rhie agbọn sẹ, vbene ẹmwẹ ma unu sẹ. De emwi ne u gualọ ne u ma ye miẹn, wa ni ivbi Ẹdo, ma ni ivbi Ẹdo. Wa gia do dọlọ ẹvbo mwa yi. Ẹvbo mwa, igue ne ima wa lẹ sẹ rae. Ẹvbo mwa, edigue ne ima wa lẹ sẹ rae. Ẹvbo mwa, ne ima wa fi iyeke gbe. Ẹvbo mwa, ne ima ya asẹn yi, ne ima na kpa, ma na rhie ukpọn, ma na gbe evuẹn. Ẹvbo mwa, ne ima gu ima ghi yo yeye. Ẹvbo mwa, ne ima wẹ ẹ ma. Ẹvbo mwa, ne ima wẹ rriarria na rrie ọmwa. Ẹvbo mwa, ne ima wẹ iwẹn na gbe ọmwa. Ẹvbo mwa, ne ima wẹ ovẹn na yin uhunmwu gbe, ọfọ bun gbe. Ẹvbo mwa, ne ima wẹ ẹ ma, unu ne ima ya ta, wa gia khian wan o. Ọ ma ghi kha vberriọ. Ma ma ghi kha vberriọ. Ẹvbo mwa ma. Ẹvbo mwa ma. Uwu rriarria ne ima na wan, uwu iwẹn ne ima na wan. Ma gha dọlọ yi, ọ vbe ma sẹ ọnii. Ma gha dọlọ Ẹdo yi, ọ gha vbe ma sẹ ọnii. Eni gọta ẹre ọ hiehie, eni amẹ wa mu odẹ, eni a ma miẹn eke la sẹ eni Benin, eni a ma miẹn eke la sẹ Uselu, eni ukpo ima, eni iran wa mu iku ye ọkpukpo, ọ wa wia, iran wa mu iku ye ọkpukpo, iran wẹ ne ọ do mu iku, iran ma mu, eo, ehia wia sẹkẹ, iku na, iku rre ẹvbo ebo. Iku rre ẹvbo ebo. Ẹ ma mu iku ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹ ma si ẹkoko. Ọtẹn uwẹ ke ọtẹn mẹ, a wẹ ne ọ do si iku ni koko, a wẹ ne ọ muẹn, ọ ma mu. Igba ihinrọn wẹ ne, igba ihan wẹ ne ọ ye iwinna vbe uzọla, ọ gha ye igba va, a i miẹn ẹkpẹti sẹ nọ kẹ, ne ọ dekẹ. Ma ọ do dọlọ ẹvbo ima yi. Ma ọ do rhan ẹko, ma ọ do rhan ekhọe, ma ọ do rhan unu, ma ọ do rhan irẹnmwi. Ne a ya dọlọ ẹvbo mwa yi. Ẹ a ba lẹ kpa sẹ rae. Eso a ru wẹ iyẹn ne ọ guan na, ẹvbo ebo irẹn ye, ọ ya rhie rrọọ ye ẹvbo ebo. I ma rhie rrọọ ye ẹvbo ebo, u fẹko. U ma rẹn mwẹ. I ma ya dẹ rhie rrọọ ye ẹvbo ebo hiehie. Okhuan ni khuan ne ọ rre Ẹdo, ọ sẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹ i te ima dẹghodẹ. Ukpẹ vbe gba ma gie uhunmwu ye Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Ya nọ ghe. Ukpo egba, mẹ ma gie uhunmwu ye ẹvbo Ẹdo ne ẹvbo mwẹ, vbene a ya dọlọ Ẹdo yi hẹ. Esukuru ne ibiẹka yo, ibiẹka yo, esukuru ne ibiẹka yo, iye eva, iye eva, e mẹ dẹlẹ gie ukpukpo. Ya nọ ghe, ya nọ ototọ ẹre ghe. Ma i do de ebe, nene ebe vbe oyi. I te vbe emwa na rhie ẹre ma wa. Ne ima viọ gie ivbi esukuru de gie, ne ima tie primary school. Ivbi esukuru dọ kotọ, ukpukpo. Ikpigbo iye na ke duọ na. Hera mẹ. Mudia. Ikpigbo gba rẹn na ke na ghi suẹn. Gọre. Dẹghẹ, ọna ma ya suẹn na mose, na ghi ru na na tọ iwa mose. Dẹghẹ, a gbẹn ne esọsi mwa yọ. Dẹghẹ, a gbẹn ne esọsi mwa yọ. Avbe egbẹn ni a gha wa vbe ye evba, dẹghẹ. Ukpigbe, ọ ye ma ke kuẹn, a wa kuẹn. A rhie pen ba ẹre, a rhie pencil ba ẹre, a rhie eraser ba ẹre, a rhie crayon ba ẹre, crayon na ya wẹ emwi ne a rhie ba ẹre, a rhie ruler, a rhie ba ẹre. A viọ gie primary school ne ọ rre Igue. Ka vbe headmaster ka vbe ọma emwi ne ọ rre evba, iran vbe tama ruẹn wẹ ẹmwata gele nọ. Ukpokpo. Ukpo vbe gba nian, ẹ ta ya vbe suẹn sukuu na, ẹhẹn. Ihọn gu uzọla, uzọla ọkpa vbe ẹvbo ikpẹdẹ eva dede kẹ, ẹhẹn. Ma vbe rhan nẹ wo obọ, Osanobua nọ gi ima mu sẹ, ima vbe mu sẹ vbe ẹtin Osanobua. A vbe ya yọ ni ibiẹka ni ya fẹfẹfẹ. Yes, ọ rhie uwu iyeke orhiọnmwẹ, eso rhie iyeke ọvia, eso rhie iyeke ọgba, eso rhie uhunmwu odẹ, ẹhẹn, eso rhie azala, vberriọ vberriọ. Ma rhie erha ye ẹvbo ebo, I do gha si emwi koko, emwi ne ọ rre ẹvbo ebo, I vbe si ẹkoko vbe viọ rrie owa. Erriọ kẹkẹ ne ima ya ru ẹe, ma ma ru ọna, ọnii ọ ghi ma mu sẹ. Ẹ, wẹ ni gberra ukpokpo, ẹ vbe do si ukhunmwu koko, ukhunmwu na re, ma vbe do si ẹkoko. Te vbe emwi ya fẹ ne ọ lele ukhunmwu khian, ma vbe do kuẹn ke emwa na kpa, a vbe kuan die Ẹdo. Ukpokpo. Ikpe eha ikpe nọ vbe ye na, kila ke duọ ni na. A vbe a rrie uwu igue, nene avbe ugue ni khama. Eni a tie health center. Ekha na rhie injection, ekha na kpẹtẹ. Ma vbe a rrie, ma vbe tota, ẹdẹ ho. Ọ ghi na dẹ, a wẹ ẹvbo hia fẹẹrẹ ne ọ rre igue ni, wẹ ne a vbe do mudia ye uviẹn. Ke doctor, ke nurse, ke pharmacy, ne ọ viọ ukhunmwu ne ọmwa, ke ne ọ gha ro, vberriọ vberriọ, ke ughẹ ẹdẹ na, ne a ya ghẹ ẹdẹ na, a viọ ehia mwẹ. Ma i kuẹn gha khian. Dọmwa, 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 dọmwa. Emwi kemwi ne ọ ghi lọghe dọmwa dọghẹ, a i viọ ukhunmwu nẹ dọmwa dọghẹ. Wa da họ, wa ya nọ. A viọ ukhunmwu nẹ dọmwa dọghẹ, e doctor i gbọn, e pharmacist i rhie nẹ, ne a rhie injection na, oloda na i rhie nẹ. Ne amẹ ne ọ re avian ne ọmwa ni a viọ a rrie owa. Erha ima ruẹ, ukpokpo. Ukhunmwu ne ọ de ke a viọ ye evba ni, eke ẹvbo ne ima na winna ni, ẹvbo ke ẹvbo ne ọ rhirhi a khin. Ọ ẹvbo eghae nọ o, ọ ugbugo nọ o, ọ ẹvbo esi nọ o, ẹvbo ke ẹvbo ne ọ rhirhi a khin. Emwi ne ọ de ka viọ ye evba ni a vbe miẹn lo. Ọ te vbe si ikpia, ẹ ma te vbe rre, ẹ tọ sẹ o, a vbe yọ ni bu yọ. Avbe eni wan ni ma gba ru emwi ni ya fẹ, ne a han sa na ọ bun sẹ vbọ. Igho ne ya dẹ mu rhukpa ye imoto, phone ma ẹtin rhie ne iran. Rhunmwuda ima ru ẹre, ima na erhunmwu yọ, ima mwamwa. Ke igho kevbe ya fẹ ne a ya ru ẹre, ọ gbẹghẹ, ọ gbẹtin, ọ gbe emwi ya, sokpan vbe ima. Ne a dọlọ Ẹdo yi ẹre ima kha. Ne a dọlọ ẹvbo mwa yi ẹre ima kha. Ivbi ẹvbo vbe do dọlọ ẹvbo ima yi ne ima. Ọo! Ebo dọlọ ẹvbo ebo yi. Ẹdo dọlọ ẹvbo Ẹdo yi. Vbene wa ta na, ẹ gie khian amẹ ne ọ gbe owa. Ẹ gie khian ne ọ ma mwẹ emwi ne ọ de mu, ko yọ lahọ wowo. Wa gia do dọlọ Ẹdo yi. Ẹ i na do tutu ẹvbo hia fẹfẹfẹ. Ke ọbo ebo na tie doctor, ke engineer na tie engineer, ke owinna, ke ọmamwaemwi, na, wa na wu iran, ne iran lahọ. Ke akhasẹ, akhasẹ ọnii avbe a prophet, a prophetess ne ọ rre esọsi hia fẹfẹfẹ. Kevbe ohẹn, avbe pastor, avbe reverend, avbe bishop, fẹfẹfẹ vbene imẹ ye. I na wẹ ne iran hia lahọ, ne iran gia do kugbe. A gha dọlọ ẹvbo mwa yi, gelegele. A gha ru ohẹn esọsi, ẹ ọmwa na gbọn a ru esọsi, na ru esọsi. Erha vbe irriọ ma ru esọsi. Ẹwe vbe ọkhọkhọ ma ru esọsi, ẹ ọmwa na gbọn nọ. A gha wa esu gberra ọmwa na gbọn. Na ghi wa kẹ, na wa vbe uwu ẹgbo ya, wa vbe uwu ogo, a wa ẹkua. Ọmwa gha ga Osanobua, uwu ẹbu ẹvbo na gae. Emwa Osanobua wẹ na dọlọ yi, ẹ i rhan ọre oha, ẹ i wẹ ne ọ rhie kẹkan. Ọmwa ne ọ wa su, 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 ọ ma wa ẹre vbe ọmwa na gbọn, ọ ma wa ẹre vbene ọmwa na gbọn na dẹghe ẹre, ọ ma wa ẹre vbene ọ na ma ọmwa na gbọn, a i wa ni kẹ kua. Ẹ i rhunmwuda erhunmwu na, ọ vbe emwa na ye erhunmwu ru, a zẹdẹ erhunmwu vbe winna yọ. Emwi na winna, erhunmwu Osanobua kpasẹ yi. Ma nẹ do, ma wa gie esọsi ọghe ẹmwata, sokpan ma vbe a ye obọ ru emwi ba ẹre, Ne a ya dọlọ emwa yi. Ma gia za yi okugbe. E Nigeria kpa nẹ. E Nigeria kpa nẹ. Wa gia ghi tọghe Nigeria, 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 Nigeria. Iya, ẹ mu ne Nigeria. Mu ne gbuẹ. E Nigeria, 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 Nigeria. Ọghe Nigeria, ọ wa mu go. Ọ khian wa ta khian, erriọ gele nọ. Wẹ ọghe ne gbuẹ. Zẹ wan ne gbuẹ. Gie Nigeria vbe ọghẹ o, ne ima nẹ do vbe ọghe ọmwa. Erriọ nọ. Akpa nọ, avbe nọkpa nọ dẹ. Ẹ na rinmwian ẹguae, okiekie na rinmwian igbẹnfo na vbe do rinmwian uwa, na do rhie obọ eva kugbe, na do rre abọ da uwa, na do rinmwian uwa. Ne ọ họn ne ọ tama ne ọ ma họn. Wẹ a gha wa te ọ wa rinmwian Ẹdo, erriọ gele nọ. I gha rinmwian uwa, uwa diguẹ ne uwa. Ke ẹguae, ke enigie, wa lahọ, wa lahọ, a rre abọ ne uwa. Eo, ke ediọn ke ighele, wa lahọ, wa igho ni rinmwian uwa, a i vbe rinmwian uwa. A i ta gbagba yi wa gbe, a i vbe rinmwian uwa, wa lahọ, wa lahọ. Ka khasẹ kevbe ohẹn ni ye esọsi, ni mu esọsi gbọ, wa lahọ, wa lahọ. Ọ wẹ ọna ma, ọna ma, ọna ma, wẹ dọlọ yi. Wa tutu arriọba, tutu arriọba, tutu arriọba, mu ẹmwẹ arriọba fua. Mu ẹmwẹ arriọba fua, wẹ nẹ, ọmwa ne ọ tiko, wẹ ne ọ tiko. Enogie, khama ọmwa ne ọ tiko, ne ọ tiko. Ẹguae, khama ọmwa ne ọ kpe okha, wẹ ne ọ kpe okha. Ne ọ khama iran gha miẹn egbe vbọ, ọ gha sẹ evba na gu iran guan vbene ẹmwẹ ọmwa ye hẹ. Imẹ do wa ba wa, ekan na kpe okha, ekan na kpe aka, ekan na kpe iko. Uhu! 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 Ke ediọn ke ighele dini ko. Uhu! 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 Ke ediọn ke ighele, wa dini ko. A gha tie vberriọ ediọn vbe ighele, iran ghi gele dini ko. Vbe iran dini ko ba, ba dini ko ba, iran dini ko na do dọlọ ẹvbo ima yi, na do dọlọ ẹvbo ima yi, na do dọlọ ẹvbo iran yi. Emwi na tiko ba, iran gha rre, a i do tama iran. Emwi ye otọ. A i ta owẹ. Ẹvbo hia ma la gho odaro. Ẹ i na tutu ẹvbo hia o. Ke ma ma emwi. Ke ne ọ bi o, ke ne ọ bi o, I na tutu uwa, I na wẹ ne uwa hia lahọ. Ke arriọba, ọnii ọre government, arriọba ọre government. Emwi ne a ya arriọba kha ọre governor. Wa tama governor ghi i rre abọ nẹ wẹ ne ọ lahọ wowo. Ehia vbe nọ, iran nọ minister, iran nọ commissioner, iran nọ chairman, iran nọ board member, iran nọ principal. Ehia vbe rre abọ ne ehia fẹfẹfẹ, ọkpa ẹrọ ni sẹ ra o. Ke emwa ni zeki, kevbe ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo ọre ma ya fẹ ne ẹmwẹ ne ma wu ma mwẹ na ye vbọ, vberriọ oghe nọ ma ya mwẹ na ye vbọ. Ma ya fẹ akha na, ma agbọn hia lahọ, vbene a rre abọ ne eni wa, erriọ a rre abọ ne uwa hia, ne uwa lahọ. Erriọ I rre abọ ne uwa nẹ, eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua ya ru eni ru na. Osanobua bẹghe emwi uwa, emwi uwa ne do, emwi uwa ne do, emwi ima ne do, emwi ẹvbo hia. Ke emwa ni zeki, emwa ni zeki, emwa ne ọ winna nẹ, iran na retire, ọnii ọre emwa ni zeki. Ke emwa ne ọ ye ga, ne ọ ma he retire, I na wẹ uwa hia lahọ. Ma hia fẹ miẹn evbare ne ima re vbe ẹdẹ a gbe. Ma miẹn ukpọn ne ima yọ vbe ẹdẹ a gbe. Ma miẹn imoto na fi vbe ẹdẹ a gbe. Ma miẹn ikẹkẹ na fi vbe ẹdẹ a gbe. Ma miẹn okoto motorcycle na fi vbe ẹdẹ a gbe. Vbe ima ye gualọ ne ima ma miẹn. Vbọsẹ ne ima na to yo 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 yo, a ghi ma zighi uhunmwu, ma ghi ma zighi ẹvbo, ma zighi oke, ma zighi amẹ, de ne ima ye vbọ. I ma ba wa fi ẹzọ te emwi uwa ru, wa lahọ. Ivbi iyoko, emwa ne ọ re sogia, ẹghẹ nẹdẹ ke ne ọ ye ga ke ne ọ zeki, ẹ i vbe tie. Olakpa ne ọ ye ga kevbe ne ọ zeki, ẹ i ye tie. Emwi ne uwẹ wẹ hia fẹ vbe ne ọ kan olakpa, iwinna olakpa. Emwi ne uwẹ wẹ hia fẹ ne ọ kan iwinna iyoko, wẹ i na ya winna. De u ya winna ne u zeki nẹ, a ghi tutu ruẹ ne u ke werriegbe rre. I kua iwe ne u do do na. A ma iwe ne u rhie ya, rhie rọ ya da. Ne u do winna vbe asọn vbe na va, ẹo, I kua iwe ne ọ la rre na do do na. Wa ni rre owa kevbe ni rre isi, ẹvbo fẹfẹfẹ ni rre isi, ẹvbo ke ẹbo ke ẹvbo ebo ne u rhirhi gha ye, ẹmwẹ na kan ruẹn, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. U rre Australia o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. U rre China o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. U rre Spain o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. U rre Libya o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. U rre France o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ẹvbo ebo ne u ye America nọ, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ẹvbo ebo ne u ye Canada nọ, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ghẹ ghi fia ua, ghẹ ghi fia ua, ghẹ ghi fia ua. Ẹmwẹ na wẹ a kha na. Wẹ a kha na. U miẹn evbare vbe ẹdagbe, obọ vbe suẹ ẹre, vbọ khin sẹ? Ọ Australia ye o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ọ South Africa ye o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ọ UK ye o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ọ Canada ye o, ẹvbo ke Brazil ye o, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ẹ vbe ka ọmwa rhọkpa ma mu ẹse odọ, de nọ i kan ruẹn, ọ kan ruẹn. Ma i te rre, a wa Osanobua wa, a i te rre wẹ ivbi ẹvbo rre, ne ima ma rẹn dẹdẹmwẹdẹ, ne erha ima ma rẹn dẹdẹmwẹdẹ, ne iye ima ma rẹn dẹdẹmwẹdẹ, ne ima ma mina miẹn dẹdẹmwẹdẹ. A wẹ iran do mu oghian ẹvbo, iran mu ya khian oghian, Osanobua wa emwi dan. Wa ghẹ mu ima ye ekhue, ma ni ivbi Ẹdo. Ọ gia do dọlọ Ẹdo yi. De emwi ọkpa ne iran ni kẹ rẹn, ma ma rẹn, ma ma rẹn. Da wẹ ọmwa ne iran mwẹ ne iran dọlọ ẹvbo iran yi, ẹvbo dede ẹvbo ebo na kha na, ne ima nẹ do vbe mwẹ. Ne ima vbe mwẹ. A zẹ gualọ engineer, gualọ engineer, avbe engineer ne ọ vbe rẹn emwi sẹ ebo, ọ vbe rre ivbi Ẹdo. A zẹ gualọ doctor, gualọ doctor, gualọ doctor, ọbe ebo, ọbe ebo, ne ọ vbe rẹn emwi sẹ ebo, ọ vbe rre ivbi Ẹdo. Erriọ nọ, a ma tu koko, a wa kha vbọ na. Odẹlẹ wa ye ne ọ vbe do a ye vbe ẹvbo ebo. A na ya tuẹ, a na na erhunmwu ne ọmọ ne ọba, a na na erhunmwu ne enigie. Osanobua ya agbọn ne ima mu ne ima nẹ, ma ghi dọlọ yi ẹre. Ọkpẹre, isẹ. Ọba atọ ọkpẹre, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹre, isẹ. Erha ima ta ẹsẹ ovbi Ẹdo, wa ru ẹse, wa hia ni rre. Ikpọnmwẹ uwa. Ọkpẹre ne uwa ke lele mwẹ vbe ọ kẹdẹ ra dee. Ọ be wa ru. Ọmwa ne ọ mwẹ ọta ne ọ ho nọ nọ vbe rrọọ lahọ gbẹn ladian. Ne imẹ ke na rhan tọ ẹre ghe ọta ni. Ne ọ ho ne ọ gu ẹn zio, ne a gha zio rrọọ, iro ne uho na zẹ, wẹ uho na wẹ vbenian na, uho na wẹ vbenian na, ọ vbe gbẹn ladian. Itẹlifon mwẹ na khin o, wa tie mwẹ itẹlifon na guan, 773 587 9339. Ivbi Ẹdo. Ikọ gba kha ọghe Ẹdo, a da do ẹfo vbe Washington na. Ma rẹn ne iran vbe ta rre vbọ o. Gbe rẹn yan gie iye na mu iko ni gbọ, Osanobua ne ọ gie iko ni ma. Sokpan ima ne Ẹdo, wa gia si iro kugbe, wa gia ku uhunmwu kugbe, na viọ ibiẹ Euro ma, na rẹn eke ne ọ khua yi vbọ, a wa hẹ yo hẹ rre. Ukpọn ne ọ mose ma dọ egbe nẹ, ọ bun gbe nẹ. Erriọ nọ, na ghi dọlọ agbọn yi, ne ima vbe a ma vbe rre ebo ma, ẹ i ghi nọ. Ne ẹvbo mwẹ gha lẹkua, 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 a lẹrriẹ ẹvbo ebo, a lẹrriẹ ẹvbo ebo, ọnii ọ sẹ vberriọ. Ọ sẹ vberriọ. Ikpọnmwẹ uwa rhunmwuda na rre, wa wẹ iran hia do, wa wẹ emọ do, wa wẹ amwẹ do, wa wẹ ọdọ do. Isi iwinna ne uwa na winna, wa wẹ iran do. Jackson, Odọbo Koyọ, Ọbokhian o, Festus Osas, Enọma Ojo, Eugene Ogbọmọ, Bright Owen Osagie, Perry Okharedia, Ẹhẹn, King Barẹ, koyọ, ọbokhian o. Mercy Izehi, o, Sam Victor, o, koyọ, koyọ. Brenda Garcia, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wa na kpobọ ne imẹ, wẹ sẹ, erriọ nọ. DJ Ero Nero, wẹ sẹ o. Brenda Garcia, wẹ sẹ. Ọviawe minister, Ọviawe minister, Ọviawe, ehin ni ye minister. I ma rẹn de minister ni rẹn vbe ẹvbo owe ẹghẹ nẹdẹ, ma mwẹ ibiẹka nọ, koyọ, koyọ, koyọ ọtẹn mwẹ. O, Ọmọkaro, wẹ sẹ koyọ. O, Brenda Garcia, ẹhẹn, koyọ, koyọ. Uwa i khatọ, wẹ sẹ. Wa la wa rre ẹdẹgbegbe o, ẹdẹ ya, ẹdẹ ya, na do a danmwehọ emwi ne I ta rre vbọ. Ne uwa vbe mwẹ emwi ne uwa ho na guan kan ugbẹn guẹn. Ne ima vbe guan kan, ne ima vbe rhan otọ ẹre. Ma hia fẹ a tie. Giwa Osagie koyọ, Ọmọuyi koyọ, Ogiemwẹse koyọ, Solomon Demudia koyọ, ke ovbi hia mwẹ. Wa hia fẹ, wa wẹ sẹ o, Tony King, Ephraim Okorie, Doctor koyọ. Ẹhẹn, Doctor, ma tutie wẹ o, la tie wa vbe hia fẹ ne uwa gba re doctor. Te iran ni rre lare, iran ghẹ i lẹ. A gha gha wẹ wẹ na do du iko, na do ya dọlọ agbọn yi, erriọ gele nọ. I lẹ o. A ni igho ka rriọ mwẹ ye otọ. Ọbasuyi, Efe Akanigha. A wẹ, eni ma nẹ, eni ma nẹ, ọ ma nẹ, ọ khẹke na deba ne ima nẹ na dọlọ ẹvbo mwa yi. Ba vbe ma rẹn vbe na agbọn yi. A miẹn evbare, a miẹn owa, edia, ọ ye mose mose, a fi imoto, a vbe ukpọn na yọ, emọ vbe ba ima rẹn emwi, ẹrriọ sẹ. Koyọ, ọ ma vbe khin Iyakhuẹ. Iyakhuẹ ma vbe de si koko na, vbe de ẹdẹ Friday ma vbe do na erhunmwu. Osa deba wa hia fẹ o. Wa wẹ iran do vbe owa o. Wa wẹ iran do vbe odẹ. Wa winna iwinna ẹmwata, wa mu ma oyọ, ma oyọ agbọn, Osanobua fiangbe ọmwa. Emwikemwi ne ọmwa rhirhi ru. Iwinna kpọ vbe ẹvbo mwa. Ima gha ma o, Alaghodaro ma miẹn o. Ko ya ẹghẹ ne a ye oku egbe egbe, a i kha na, agbọn hia fẹ wẹ na kie ẹwu, na kie, a viẹ igho uvie hia fẹ ye otọ na do winna. Na do winna. Tọkpẹ ne ima ke viọ igho ye egbe, na ke ye egbe, na ke sila agbada. Eni ma mwẹ eke ne ọ mu ọmwa sẹ. Ọ ma ghi mwẹ. O! Osanobua deba wa hia fẹ, ọ wẹ ẹse, wa bye bye o, wa bye bye, ọ vbe khin ya khu ẹtin Osanobua, wa bye bye, Osa gu uwa hia fẹ rrọọ o, isẹ, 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 uyi wa miẹn, isẹ.